nyabeta wanjani nyabeta bako moyo nyabeta aye nyabeta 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 mwana moya nyabeta mwana moitonga nyabeta masika mangana kwa santara agenda ale aya bitutu ngayokuru no ramuchana naiko kino matengine tele kwa ete muna kirekie omanyete kero na arwaria igona ata buringa ngamumura bwe pikipiki bitutu tonte iburonge ngaki kurugwa karwetega omanyete na ndo ngole sana nina agotebe tinaki asiyefunzwa na mama ufunzwa na ulimwengu wana kwira ni rogocha kwangira ni rogocha ga oyo mwana one mbisi watigiteka na ande litanga nturante ya soko karante ya soko rugitanga tinkwa yeri karante ya soko mama nangira ngora tingobo yango teke mai usine beta kote nayo konte nayo kwachi na cheta so friend yangu hapa alafu anganye akanganya naye kuanganya mama baba ngi bitu bagu kongene aku kongene ngaba mete no mweseke ngabate bila ngaba mete no mweseke ko musali yo bitu tuyo minto mama bonaliga para no nyestelia anyo mire no mwisi buye pigi mama ando mwisi oyu tabwate mukungu nganyambi tutubweka abwata bakungu abange aba beche pigi baba bako rukanja nga fyo abo waje to weteka baba aba bali bako menyimo korwa mweresi baba gito mutakinga tejema ukachiwete kana beche pigi aba rero bako rukanga fyo ngase na bara kuira gusikira na nyumba gutigororo oija orenta no ene getunguru mwoko rutira mune ngoko na ndoge ona ngaye bono kwale ngatali guranga bono tocha gutanga ki tanto mbare muise kinara osiro tokale koruku bitutu muna inde kwa batebe ki bitutu koruku ingo orege igora ali maututi okolenter mune ngoko abechi pigi ako kolenter no ene getumo kurutira kiriga sabe ya pa ako gorupu na orie inyunzu orento kurutira mune ngoko na ndogenda bono okonyora barumbate ni asimusubati omo baba no bono gwa utia enje muna kurigeti na kikwa berere baba ko mirari kwa berere riri kwa rota usira oche embotombo ya kwa renge etukyo kwa rosiri kwa renge raini gwe chogete abantu barotenga omwana orari omuise ko ngwa bitutu ne taya sabanya saye ekeboke kya omukwere ndo omwoboyi wangira kwa kobuneka ko baiboko kale ngabana bana nago tugamiri kinje to kongasa limwana kini boni gato kabono raundi nyanya nchetegete bono next no mutu nyanya nchetegete igora sali kwangikere to maite igabone igora tinda goikere rero turangere keboko ngego sinyete gotu tigango tebiga muigwete batebiga tinte itikora mo kunya gutara inu na bana bakesante itiko mo gutara ne abaisike nyoreke muigwete nayo taite gwatara nabo ngakine ngaki bono gwataite muigwete tinte itikora monto gaiga na muronde bwensi ase abu akiara tanga nayo gwara mtori kogoseka ekenyoreke boni gani nchendo muigwete abakora mbo nayo kugamba tinte nyanjango tugame nchena iga inche ako ntenga na iga to ekorete ngora to manya ora tingobekera wanted orweke nyoreke pi mbekere mbekere tini ko Asikio koruero. Ngoyo. Ngoko rusinde kenyore. Ese ganinka. Ngoko rusinde kenyore. Akio koruo manya koruo. Tiango tenganere nabo kana saba. Tinte itukwiranira na bana. Noroja. Bone gante tamokole neki. Na abaire libagane na abaire freedom. Mwatara guchiroche matari guchimete ime. Mwatiri mukirari
Huo mweri gamwatire mpaka mwatoka gochimatese lakini gocharugurana para antigere no e princess yoke gota kingo kumio njaya kitoko onye goko Messi 45 ngo Messi 90 okay exactly 90 bono gaigaro na gote bigampo sile jogota tinte tine mto stokongana nende tetumo no kwata tabia pi maine ai to goti mana na ene kenera bus oyo ningo sagini oyo ningo tebeli tona tero ningo ni wetu oyo ningo moirore oyo ningo ase kinko irore oyo ningo sagini oyo no mogambi oyo mobisa abubonsi abubo timba sakonyora mogo cross line ejo omonyo ya abubonsi gosanga kwabori abuboka bas lakini risi ina abaire mo crossio to wana ndire para the three main to wana ndire chimain character chimain character chitimba sakonyora mo kunya wependa kesororo yani tokwanda na nyinyi unyo kwa unyo akia na abatenga moni ngani nchendo no mono kunya gwa kansa nke mute igora na tata mabere ngoto lakini muri yeturungi mwanywa ngoto ne turungi mwanywa ngonga taine turungi asengenjo besa te boleti nani besa te boleti ngoto mwore teri kwera tabwa nyanya kwebire besa te boleti oyo manya nete tukagora no rocho manya ko beko mutu bos mutu kami boyo nende ene linga timbu ati mudri na gote ngana saba mambi igo bono nyi wote ngana nema gotukorugora alio moto neema ya Mungu inateremuka Jino tanya ko ngetira oli ganga ugwacheta somo sacho. Ugwacheta somo sacho mungu igwe pigipigi. Mwana ligire liora muna gokori. Ligire liora muna kwabeire. Ani manyanga liri nabona akonyete. Inkakonya burugi kana ninka gotebige gesi kuminto ga mugaso igurunga ki. Ba minto. Nje no mongi nabwiye kanisa nari bona abaise kumutago ochago salikira igo utari kubika na nyabeto minu mwana bwa shaka tabiri chiko. Asiyefunso na mamaye, ufunso na ulimwengu. Mwana oma igo otuomere tengandi. Kwanza munori gango kuri lindo chene nchara basa kene kana bwana enchara itete kwanza. Oyo ne nchara tubwa kwa ole nchara no muri no ane chindo rachoka ga ne nchara basa. Kende baba no riete. Ena ata muri kuri nga ugose na ari kuri gose na ne nga kinga nga bunge nyumba munagenda agotiga ga gugo. Akitage nchara kuriete. Muri koigwa. Bigoye bibino muri koigwa. Bana udanda na kubegete sukuru gali kibasa nale kuru chinyinge ngoso ame baba nayo genda bonu gachibweta ngalekera ba murabanga ndi abichi pigipigi ao chena kokane tio gasi ao Nani na wakiro mbwato ki. Bitutu, nsike njeno mwisikomi no manene. Mboso kukibote tokoletera mama. No mete mama kanisa. No mete mama kanisa. Nko manyaro nsipi. Kore ganche tali munu mbwate munu timbwati. Nko konyande. Nko konyande gakino mwisikomi nti nko yukubuja kingo chikokora ko gosumbuka. Igwe twawo gosumbuka tano se yusumbu. Sawa twene mwana kuchiaga. Abantu ako Mamangu manyaro nsi aitani. Muhaka misati. Njoma tengo kanara okumisana. Iyo apa. Manyo iboleta abana barenga. Batatu. Kemuntu nero mwana omonene. Kemuntu tugetigana buya tukamusomi agakora kirasi 8. Kemuntu akarakora matemu agaeta buya. Na into togeta kali na ki mwana wetire. Tukarusia ng'ombe bweriaria. Nyabarati. Tukaonia akagenda secondary. Form 1 tukabeka chibeso. Kemuntu chitamuire ngakorete skuru atarachaka. Chitamubere. Esukuru ekamusi. Agachaka kujaro kachimba ko school. Ngachaka kotebunga ziko kulese ngenge. Oyonge muntu esukuru ekamusinyera. Form 1 kirasi gya kianda no atigerete. Tocha mogusu. Nere tokaraka kara gaisigo kaiga karakunga acha gasome. Nera gasomo ko kirasi 8. Uko bwato kesku. Lero bunango kwana iga kugenda pararia osoachi gurupu nga lero gaka kare ko guye squat ase chipigipigi Mwaigule abu ara to koraki tiri gotegerera
omonwo yogo kwaigure ngai gesagane kana tino karaki tindi kwiraniribu Onicheke muntu gwakai. tino karaki Tini gukwana kenda abu. Ni gukwana kenda. abantu mbalengana goteibali tekumwatera makera abantu barenga tena turuko mwatera makera abantu barengana goteibali barenga ngona Sagini. nango timba sakumanya mo karaki Okrosia. timba sakumanya mo karaki Okros. parenga gotara Princess. princess ningo noro cha princess bia princess ningo ke monte simba princess boss lady no nyuata banyore koko na wana watiga ito ako tebinga don't close akagatige kora koitana pak koko sunyana atiga ewani nako Chenko ikere. Nakube kirombo. koko akagatige